ke a le dumedisa lebitso la morena wa rona le Jesu Kriste wa Nazaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Kinewe mo kanaleng e ya Narrowgate Sesotho channel. Ye ngwaneso le amohelehile kaofela ha lona mo kanaleng ena. Ka tjeko he re tlo buisana ka ho hlokomela diaparo tseo di takilweng or diaparo tsa mebalabala le dilogos ngwaneso. Re tshwanetse re di hlokomele diaparo tsena ka lebaka la hore ke kgogedi ya madimona mo maphelong a rona, and then ha re sa hlokomele re tlo iphumana ngwaneso re tshwenywa ke madimone kante re latile tseo e leng tsa yona ka lebaka la hore sera e leng satane ha a tla mo maphelong a rona o tla ka lebaka la hore a bone sa hae o latella seo e leng sa hae. So ngwaneso re tshwanetse re hlokomele hore re seke ra latella dintho tsa satane mo di leng mo teng. Re tshwanetse re hlokomele seo bana beso. Hona jwale a re ye lentswe la modimo mo ho Tshenolo 12 from verse 9, I mean from verse 7 until 9. Are baleng kaofela ha rona re baleng e re jwale ntwa ya eba teng lehodimong, Mikaele le manyoloi a hae a lwantsha dragon ya lwana e na le manyoloi a yona empa ha ba ka ba hlola, mme ha ba ka ba hlola ba ena le ditulo lehodimong. Mme dragon e kgolo e le noha ya kgale e bitswang diabolosi le satane e thetsang lefatshe kaofela ya dihelwa ya lahlelwa ntle, ya dihelwa lefatsheng le manyoloi a yona. So bana beso re thetsitswe lefatsheng kaofela le thetsitswe bana beso. O re bona re le tjena lefatshe kaofela le thetsitswe ke ka lebaka leo ntho engwe le engwe mo lefatsheng rena re bona e kare e ntle ngwaneso kante ha ntle. Diabolosi o kwatile ngwaneso ka lebaka la hore o dietswe mo lefatsheng o lelekilwe lehodimong, and then hona jwale ha sana madulo lehodimong, and then hona jwale o mo fatshe mo lefatsheng. So o kwatile haholo wa harola ngwaneso ka lebaka la hore o tlile mo lefatsheng ho tlo utswa le o bolaya le o senya, and then ke sona sa se tletseng mo lefatsheng ngwaneso. So o batla e ba ke tau e batlang eo a ka mo harolang. So a re hlokomeleng ngwaneso dilogos tsa hae le metako or mebalabala ya diaparo ka lebaka la hore o kwatile ngwaneso. And re seke be ra lebala hore satane o tseba seo ke motho o na le lehodimong, and o tseba se modimo a se ratang, o tseba se modimo a sa se rateng, and o tseba le hore ke eng tseo a ka di etsang tse ka thibelang motho ho ya lehodimong. So ke ka lebaka leo a leng busy hakana a etsang dintho tseo a di etsang hore batho ba seke be ba le tšhono ya ho kena lehodimong. Yena wa tseba hore ha ke etsa tjena le tjena so tse motho a ka se kene lehodimong la ka ba rata jwang kapa jwang. So re tshwanetse re hlokomele re le bana ba modimo bana beso, re tshwanetse re hlokomele diaparo tseo re di aparang re le bana ba modimo. Diaparo tsena ngwaneso ha hona mo a sa takang teng, ke diaparo ke dijo ngwaneso ha hona mo a seng teng. So a re hlokomele ngwaneso ha re sheba dijo ngwaneso di tletse ka halal stamp, o ka se tsebe tse ding tse o tlo fumana ekare ke ngwedi ena le naledi, and dintho tseo o tlo nahana hore ke dintho fela ngwaneso. Dintho tseo di a bua dintho tseo ngwaneso. A re hlokomeleng he re reka dijo re rekeng dijo tse senang halal stamp ngwaneso. And then diaparo tsa mebalabala, diaparo tsa malomolomo, and then ha re sheba ka mahlo a rona a senama re bona botle fela, re bona di le ntle ngwaneso, di hapa mahlo a rona. So hona ho hapa mahlo a rona ke ka lebaka la hore di tletse madimona. So ho sho hore re tla be re hohela madimona malapeng a rona, or re tla be re hohela madimona mo mebeleng ya rona. So a re hlokomeleng bana beso
re se ke ra iphumana re le di-football tsa madimone ka lebaka la diaparo tseo re di aparang. Tse ding tsa tsona o tlo fumana di drawile e ka re di noha. Ke hopola gore sa le ka nako e ke kena mo holiness ne ke ka tsamaya ka o reka diaparo tse ka reng ke tse telele mara ka se fumane tse telele haholo mara at least ne di fitlhanyana tlasenyana, so ka di reka. E nngwe ya yona e na le e ka re ke di noha mose wa teng o no ka re o orange sorry sorry. So mose wa teng ne ka re o a ke tsebe ke khalamang yona eo, and then o na le sorry o na le dintho tse ka reng ke dinohanyana tse nyane so mare tsatsi le leng ke o apere hawane, so tsatsi le leng ka re mose wa ke sa o batla ko isa mollong. Why? Because of ke bona dintho tsela he ke di bona ke bona dinoha kore ke a makala gore mara why dintho tse e ka re ke dinohanyana so, and then ka bona gore so ho tjho gore ke latile sera mo se dulang teng, so ka isa mollong. So bana beso a re hlokomeleng diaparo tseo re di aparang ka lebaka la hore wena o tlo ipona kare ke mokgabiso fela. Ntho eo ha se mokgabiso, ntho engwe le engwe ka re o e bone kare ke noa ngwaneso, o e bone mo di-plateng or mo dijaneng tse re jela mo tsona o fumana e drawile ka mohare ka mo and e le noha ka mohare ka mo. Wena gore sorry wena gore ke mokgabiso fela ngwaneso tla ko o jwetse ha se mokgabiso fela, yona ntho eo o e bonang ke yona noha e tletse mo di-plateng tsa hao, and then ha re wa sheba mo di-plateng tsa hao fumane e nngwe e kare ke lelomo fela mara ha o ka le shebisisa hantle lelomo la teng o fumane bile e kare le na le mahlonyana, so o tlo ipotsa gore mare jwale mahlo a ke a eng, and then ke hona re lemoang hona jwale mare before ne re bona e le di-color tse ntle e le malomo a matle kante ngwaneso ona malomo ao a bua re ne re nana ro fela a ke malomo fela. So ngwaneso a re hlokomeleng dintho tsa o tshwana le tseo a re arohaneng le dintho tsa satane bana beso. So a re ye lentswe la modimo ho Isaiah re tlo rena re tlo bala buka ya Isaiah 5 verse 13 a re baleng bana beso re utlo re ka baka leo setjhaba saka se ya kgolehong se sa lemohe, ka baka leo setjhaba saka se ya kgolehong se sa lemohe. So la bona hore ka nnete re timetse ka lebaka la hore re kgolegilwe ene re sa lemoge. So mo modimo wa re lemosa hore bana baka bulehang mahlo, bulehang mahlo, dintho tse a se mokgabiso fela, dintho tse le nana hore ke mokgabiso di a bua, dintho tsena di a sebetsa, bosibu di a sebetsa ka lona. So modimo re bula mahlo bana beso a re baleng ka baka leo setjhaba sa ka se ya kgolehong se sa lemohe, baholo ba hlomphehang ba sona ba lapa. So la utlwa mo hore ka nnete setjhaba sa modimo se ya kgolehong se sa lemohe, ha re lemohe letho, ne re tsamaya re sa lemohe letho, re bona ntho ngwe le ngwe e le ntle, ntho ngwe le ngwe e kgabisitswe ebile ne yona ntho ka reng e kena mo fashioneng ke yona ntho re e batlang kaofela kante ntho teng bana beso re kgolegilwe ene re sa lemohe. Setjhaba sa modimo se kgolegilwe ene se sa lemohe, re kena ka mo tronkong ene re sa lemohe re tlamilwe, re hapilwe ene re sa lemohe hore re hapilwe. So bana beso a re lemoheng dintho kaofela tsa satane a re arohaneng le tsona, e ka ba dikobo memetse e re kgabisang ka yona ka mara matlo a rona, and then ya bonahala because of dintho tsa teng o fumane bile ne e takilwe haholo fela. Wena o itjwetsa hore ke mokgabiso fela, ke rata ona mmetseo ke mokgabiso fela kante ngwaneso ha o tsebe hore o latile madimona ko a dulang teng. So a re hlokomeleng bana beso, e ka ba dijana, e ka ba ntho engwe le engwe le dijo tseo re di jang, a re hlokomeleng bana beso. Tsona dintho tseo ke boletseng ka tsona kare o tlo fumana e kare ke ngwedi,
and then ha re wa sheba ina le stanyana ka mohare o tlo ipotsa hore ke yona ntho before ne re le ignorance mara hona jwale re tshwantse re hlokomele ntho engwe le engwe o ifumanang shopong tshwantse o lebelle hore ka nnete a make yona na ha ina halal stamp na ka lebaka la hore ntho engwe le engwe ngwaneso e contaminated ha ona ntho e leng clean ya tseo re di jang ha ona ntho e leng clean ene ya diaparo ha ona ntho e leng right ya ko shopong maloba mone ke bolela ka linen hore le linen ya linen wena o tla nana hore ke 100% kante ngwaneso ba I mixitse so a re lemoheng re thetsitswe sera se thetsitse lefatshe kaofela so bana beso mo lentswe la modimo la bolela hore ka baka leo setjhaba saka se ya kgolehong se sa lemohi re a kgolehong re sa lemohe a re tsweng mo dinthong tsa lefatshe a re arohaneng le dintho tsa lefatshe re phelele modimo ka tsela ya kgalalelo re phelele modimo ka tsela e modimo a kgahlehang ka yona a re tsweng mo dinthong tsa lefatshe lena a re yeng hape lentswe la modimo mo Isaiah 55 verse Isaiah 56 sorry re bala mo Isaiah 55 verse 6 56 verse 1 sorry ere Jehova o bua o re boloka molao le etse ho lokileng hobane poloko yaka e se e ya hlaha le ho loka haka ho se ho tla bonahala so mo modimo o re botsa hore re boloke molao ha re ka boloka molao wa modimo le etse ho lokileng hobane poloko yaka e se e ya hlaha re boloke molao wa modimo ene ho boloka molao wa modimo ko hona ho lahla dintho tse di etsahala mo lefatsheng ho arohana le metako ya mebalabala ho arohana le dilogos ho arohana le dintho kaofela tse tsa lefatshe le ka lebaka la hore modimo setse a re butse mahlo hore re tsebe hore ho etsahala eng so a re arohaneng le tsona bana beso re boloke molao wa modimo re phelele modimo ka tsela e kgahlang modimo a re pheleng bana beso ka tsela e kgahlang modimo Isaiah 55 verse 6 yona e re batlang Jehova ha a sa fumanwa me le morapele ha a sa le haufi batlang Jehova ha a sa fumanwa me le morapele ha a sa le haufi a re batleng modimo a sa fumanwa re morapele a le a sa le haufi ho tshwara hona le nako eo re tlo mmatlang and then re ke beng ra mo fumana so a re mmatleng hona jwale nako e sa le teng re mo batle re mo leleng re batle sefahleho sa hae re arohane le dintho tsa lefatshe lena ka lebaka la hore ha hona mo dirisang teng re utlwile hore dintho tsena ha se dintho fela di a bua bana beso ene se seholo mo baneng ba banyane diaparo tseo re ba rekelang tsona bana ba banyane ba tsa bo di-Spider-Man o fumana ngwana a apere Spider-Man ebile a ipitsa Spider-Man hona le ngwana mongwe ebile o ipitsa Spider-Man ha o sheba di-vaslapa tsa ke Spider-Man everything ke Spider-Man a re batswadi ba mo rekela Spider-Man fela ebile le yena o ipitsa Spider-Man ene bosiu ngwana ke dumela hore o tla ba a ralekiswa ke madimoni ka lebaka la hore ba bile ba mo file lebitso le la Spider-Man le mo gorametse bana beso re tloleng o rekela bana ba rona dintho tse tsa lefatshe lena ba bang ke di-Ben 10 o fumana ngwana a apere Ben 10 ene re ntse re ke megabiso ha o kena ka Ackermans o fumana megabiso yohle ya lefatshe le so mo baneng so a re hlokomeleng bana beso hore re rekela bana ba rona eng a re hlokomeleng seo re ba rekelang sona ka lebaka la hore ene ino ba bana ba bang ba hodileng ba na le choice ya bona mare ba banyane ba ke sono ka lebaka la hore ba sa le ba banyane ene bana ba lala ba nkiwa ke madimona bosiu kaofela wena o re a ngwana o robetse kante ngwana o lala fofa bosiu kaofela a sebediswa
so a re hlokomeleng bana beso lefatshe kaofela le thetsitswe so a re bulehe mahlo re kope modimo a re bule mahlo a re bulehe mahlo bana beso ho bohloko especially mo baneng ba banyane ho bohloko bana beso ka bane bona ba thabile ba re nna ke rekelwa so ebile o fumana le strateng kwale ba phadisana sorry ene ngwana a sa tsebe hore mare ntho e ke ya parang yona e ke ya para ka lebaka la hore ha tswa o seng ha sa tseba hore nana loraing bohloko ba ngwana ke bana bo ho seng ha tswa ha sa tseba hore nana loraing o letsa fufiswa bosiu kaofela a fitla bo Cape Town a fitla mo hohle mo so a re lemoeng bana beso re rekela bana ba rona eng diaparo tseo re di rekelang bana ba rona bathong a re hlokomeleng a re tlole ho reka di fashion tse re re ke fashion ngwana ke lena be mo styleng rekela ngwana ha o plain bathong ke a le kopa ene ke a le rata ka lebitso la Jesu modimo a be a le atle and then a be le lona a re apareng kobo ya lerato bana beso re rataneng ke a leboha ka lebitso la Jesu amen.